Сарсын тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы саҥа сокуонун Ил Түмэн депутаттара барыллаан көрүөхтэрэ. Маныаха бу сокуону аныгыскы сыллааҕы сессия иккис ааҕыытыгар ылыныахтара диэн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Артемьев суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ иһитиннэрдэ. Сокуон бырайыагын бэлэмнээччилэр Ил Дархаҥҥа киллэрбиттэрин төнүннэ. Егор Борисов быһаарбытынан саҥа сокуон хас биирдии киһиэхэ өйдөнүмтүө буолуохтаах. Бу сокуонуттан сүрүн сыала-соруга буолуохтаах тыа дьоно үптээх-харчылаах буолуулара, дохуоттаах буолуулара уонна хаамай улахан соруга Егор Афанасьевич туруорара диэн тугуй? Биһиги бүгүн государство диэххэ сөп. Дьон оҥорбут продукциятын товарын олох сыанаҕа атылаһан ылыахтаахпыт уонна батарыахтаахпыт. Гарантированный закуп и сбыт диэн Егор Афанасьевич сорудаҕа. Ол онно оҥотторо сатыыллар. Ону били схемата хайдах барара кредитование боппуруоһуттан аҕалан займ буллун, субсидия көрөбүт ту, дотация көрөбүт ту диэн иннэ көрдүр бара турар. Финансовый блога, конечно. Уонна бу сокуоҥҥа киһи үөрэрэ диэн оттон муниципаллар аҕалан эппиэтинэс сүктэриллэр. Ол эппиэтинэһи аҥаардас министерство эрэ сүкпэккэ, оройуон полномочияны ылан олорон быһыытынан кини главата баһылыга эмиэ эппиэтинэһи сүгэр. Брифинг тыа хаһаайыстыбатын кыһалҕаларыгар анаммыт буолан, министр суруналыыстар араас ыйытыыларыгар хоруй биэрдэ. Ол курдук быйыл сылгы төбөтүн ахсаана үрдүүр чинчилээх буоллаҕына, хорҕор муостаах аҕыйыыра күүтүллэр. Кэлэр сылга бүтүн дойду аграрийдарын оҥорон таһаарар бородууксуйалара техрегламеҥҥа толору эппиэттиир буолуохтаахтар. Онуоха хас биирдии улууска убойнай сыахтары тутуохтаахтар.